Datuak Kamuak. Ambo tu. Datuak Bejo. Ambo tu. Mulonyo ambo kan marambah, tuak daun baringin jatuah batimpo, anyuik da pasiah badarai-darai, daun capuak ambo ampaikan. Mulonyo ambo kan manyombah, tuak, bukan doh ambo cadiak pandai, kato pusako ambo sampaikan. Sajajak korong dirambah, ramilah pasa balai gurun. Kok tadorong ambo manyombah, tuak, sakali gawah baribu ampun. Ampun ka Datuak Baandiko, ampun ka Rajo Badaulat, ampun ka Sutan Bakamudian. Iyolah. Sakali imbauan tibo, sapatah rundiangan lalu, sombah tunggang tibo di Datuak, pangona batin di nan rapek, tumbuah sarupo iko kini. Dek serak saruan andai, tuak, hakikat tujuan kato, bari balobeh nan mangopong, julaian aluah nan mancokam. Sagalo sidang dalam adat, niniak mamak, ibu jo bapo, cadiak pandai samo taimbau. Nan talilik dek tiang tuo, nan talingkuang dek tiang panjang, ancau dek diri nan sasimbuah, basarek-serek ambo pagi dalam imbauan kasamo. Yo. Namun baa tu lai kini, lembak nan daripado itu, dek duri tujuan adat, dek aluah manantangan bona tu, adat sakaji reno mandatangkan. Bukan bainggo jo babateh, tuak, indak basisia jo bainggan, anyo sarontak bak bagalah, nyato sarongkuah bak badayuang, ambo mandatangkan sombah. Iyolah. Monolah sombah dipasombahkan, tuak, di awal bamulo kato bona, asa dahulu bukik tumbuah, pihak wakatu iko kini. Assalamualaikum, awalnyo kato, mulonyo rundiang ka disabuik, asalnyo kato ka dipuhunkan, sahinggo bari nan tacuriang, hinggo balobeh nan tatogak. Yo. Kewi di adat nan tarontang, pusako nan sajak dahulunyo, sampai ka langik taburito, jatuah ka bumi jadi kobah, tanggalam ka lauik adat, adat ka muaro. Bandiangan suri, bandiangan bungkah, nan piawai dalam luak 50. Mulonyo lareh ka dibagi, tuak, sajaknyo rona ka diagiah, mupakat ka balai joriang, mamatisi ka balai batimah, hukum putuih di balai godang. Urang tuo di Payokumbuah, pangulu di Aia Tabik, pucuak adat di Tiaka, suluah bendang caminan baru. Pusako taram nan tujuah, baadat ka Koto Baru, pusako ka Balai Usang, dinilah Koto Simalanggang. Adat di muka mangokoki. Pasak ulu Talago Gontiang, pasak di Luju di Situjuah, kunci basi di Batu Ampah, kunci loyang di Sarilamak, lantak maramban nan ampek di Sitanang. Yo. Sitanang Muaro Lakin, hamparan godik tabiang tinggi. Nan banamo dindiang timbago, dek codiak tuannyo kotik, dek bijak Rajo Pinawa, luak ko nyo bagi tigo. Ilia Baliong Patapahan, mudiaknyo Babak tabiang tinggi. Ilianyo sungai lah dituruik, dek pandang lah sampai ka muaro, namun baa tu nyo dek kini. Nak urang Padang marantang banang, dirantang buliah diparampek, parampek bia dipatigo. Jikok dirontang namonyo panjang, tuak, jikok dikumpa anaknyo singkik, singkik sukiro ka pagunyo. Namun baa tu nyo dek kini, dibaliak daripado itu. Dek carano kami layangkan, asahnyo layang jo timbago buatan urang Sungai Pua, ukiranyo syariat bampu, batukuik jo sapu tangan, batata maniak paramulo, siriah jo pinang di dalamnyo. Bijo dibao dari Hindu, sampai ka Aceh, ka Torajo, taruih ka dalam Minangkabau. Nan ditanam niniak kito, nan banamo Buti Indo Jelita Ibu. Dek Datuak Katamangguangan, etan di tanah Pariangan, lai baurek jo babatang, ado badaun jo barantiang, daun manjadi baso basi, banamolah ka Banduari. Yo. Siriah banamo siriah udang, tampuaknyo manyangkia balam, urek sirajo nan baselo, batang dipaluik nago sati. Siriah sidodak di balai, siriah nan congkiang nan kuniang, tuak, diagiah duo kali tujuah, nan tujuah diagiah-agiah, nan tujuah dibawo pulang. Jikok dipiek ko pinangnyo, pinang sikalu-kalu, nan tumbuah di ubun-ubun, nan tidak tinggi amek, tuak, tingginyo jangkau-jangkauan, satahun tupai mamanjek, sabulan saledang jatuah. Baitu bari nan dijawek, baitu tutua nan didonga. Iyo. Nan disabuik-sabuik juo. Tuan Kodi di Padang Gontiang, soda situ nan barado. Andamo di Saruasuah, gambia situ nan talotak. Tuan Mangkudun di Sumaniak, timbakau di situ nan barado. Baracik di ujuang baluah, sampai sadang balari, didamua ka biliak dalam, iyo timbakau jauah urang manurun. Titah di Sungai Tarab, banamolah Basa Ampek Balai. Sapakat duo selo, rajo adat, rajo ibadat, baitu di dalam Sumpur Kudus. Tabayang di 50, urang luak 50. Namun iyo cirano urang namongan. Lembak nan daripado itu, nan bak kato gurindam adat, adat pusako di pangulu, cupak jo ganti pangganti. Asa bamulo kato dahulu, tigo limbago nan tarjadi. Nan kato olek lah tibo, limbago jamuah nan lah datang, kok olek olah sapono rumah, kok jamuah olah sapono kampuang. Lah sonang rungguan hati tu, lah sunyi dikiro-kiro, lah santoso ibu jo bapo, lembak nan daripado itu, tantang di adat kami nan datang, lah tibo di hadapan Datuak. Kok buhua mintak diurak, kok lipek mintak dikambang, kok kolom mintak sigi, rokok sabatang mintak dipakai, itunyo lelo jo ruponyo. Nan sapanjang adat kami tu, nan sapanjang panyampaian kami, Kok basuo labiah jo kurang, kok batamu panjang jo singkik. Panjang jo singkik dek pangona, tuak, labiah jo kurang dek paniliak. Ampun jo maaf kami pintak, suko jo rila dari Datuak. Sairiang balam jo barobah, sikok barulang pai mandi. Sairiang salam dengan sombah, tuak, sombah lalu salam kumbali. Jawaban kato nak kami donga, bunyi dipintak pado Datuak, baitu sajo kasaponyo. Lah sampai dek Datuak? Dibilang sampai, tuak. Mandonga parundiangan Datuak talimpah kapado kami, itulah kato nan sabananyo. Kalau ditiliak bunyi langgaman kato, elok kacak gamaknyo, sodang rundiang nan lomak-lomak manih. Lomak nan bak pisang masak, tuak, manih nan bak santan jo tangguli. Siang jo malam, patang jo pagi, indak lupo diingatan nan takona-kona juo. Namun batualah kini sombah nan datang dari Datuak tahadap kami nan tibo. Elok bana baso kami di siko, kami tibo bukakkan pintu, kami lah salasai duduak, nasi tahidang longkok di aia di dalamnyo. Namun batualah kini limbak sabaliak daripado itu, tantang sombah nan datang dari Datuak. Aluran badan diri Datuak nan maunjuakkan muko kami tantang carano nan ka tongah nan di lingkuang urang nan rapek. Kini ko siriah cacabiak mintak dikunyah, pinang sadidi mintak dibukak, songkok nan ado mintak dibukak. Kan iyo bona baitu ujuang pintak Datuak cako? Bona, tuak. Indak lai, tuak, nan ka disauik jo saponyo, kami sakorek balo ka niak. Pintak biaso babari, kondak biaso babahagia. Mun sabalunnyo baitu, tantang kasalamatannyo, tuak, tangguang kami basamo. Olah kaluru nan baitu, tuak, kok alah kami bao lalu, kok alun den jinggan juo suruik, indak pituah juo dari Datuak. Sangke sombah, Datuak. Lah sampai, Datuak? Sampai, tuak. Dek mandonga andai dari Datuak tantang di siriah pinang kami lah tibo di hadapan Datuak, olah kaluru kami bukak, ataupun alun suruik, indak pituah dari Datuak. Kan baitu bona, Bona, tuak. Maksud Datuak. Namun baa tu lai kini, tuak, kami sabalai diri nasi pokok namonyo, lah elok, dek elok pokat satua, saukua mako takonak, sasuai mako manjadi pihak di uko tu iko. Kini lah, tuak, balalu, baitu sajo ka sapo tu, ah. Kami balalu tu, ah. Lah tu, lah. Ma nyo Datuak Bandaro? Sungguahpun Datuak surang nan taimbau, indak basisia bainggokan, bukannyo basibak jo babikeh. Kasadonyo sagalo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, nan mato kakok karajo di ateh rumah nangko. Tantangan siriah carano Datuak, siriah sacabiak lah bakunyah, tuak, pinang sadidi lah bagotok, gambia sakupiah lah bamakan, sodah sapalik lah baluluah. Pareso lah malawang tubuah, tuak, kolek lah tingga di rangkuang, sori lah naiak kuraman, tandonyo kito basuko ati. Sakian sambah, Datuak. Lah sampai, Datuak? Sampai, tuak. Kato nan datang dari Datuak, sambah nan sampai bukik kami, liek lah baiak rupo, tuak, kalau didanga lah baiak bunyi, siriah salah, salah lah Datuak cabiak. Pinang sadidi lah Datuak batang, Datuak batang, Datuak pakai. Kami tu bona kato. Bona, tuak. Namun baa tu lai kini, Datuak, kami lah pambari, Datuak lah manarimo. Alhamdulillah sajo ka sapo, tuak.